kaitseliiniga tõesti mängima, igal juhul Mitrovic Uche keskel, Big Pets on ääret. Arvati, et võibolla on ikkagi ma... See on ka Kuraksin. Nii, Alliku. Vaatab, Vassiljev tegelikult äärevelt tuli, nüüd mängitakse tsooni sisse. Ja Kuraksin ja tuleb! Ja nii lihtsalt tuleb 9. minutil! Ja minu meest natukene väravahi Karl-Andre Vanderil ka, kuidas see sealt jalge alt läheb läbi? No ja, et ütleme, see söödu moment oli samamoodi, et Levadia mängijad ikkagi pressingusse läinud ja väga vabalt sai seal sai sööta sinna ääretsooni just Flora mängijad. Kuidagi jah, ei olnud Levadia selleks olukorraks valmis ja Kuraksin sinna ette tsooni lõi, nii et vaatame. Joonas Tamm läheb kõige pikema sammuga ja tema peale mängitakse jõudis Valner vastu. Et mida Levadia, vaatame selle momendi ära, siin on võimalus ja ei! Oma ja nõmme sõrmed vahel ilmselt ja nurga löö. Siin oli variant, kas ette nurka või taha nurka. Vilja annab nurga löögi ja Peetson! Peetson sai löögile, aga Levadia rünnakule ääre peale ära. Aga et mitte, et kasutada neid ründavaid keskpoolikuid ja sealt, kui nüüd Alliku Mitrovicilt ära, Vassiljevil on palju ruumi, Senjov on paremal olemas. Senjovile läheb, Valner on veel väravas ulees, kaks! Ja kaks! Ja 34. minut ja Flora tuleb ja vastu rünnakust. Ja ei ole palju vaja, just siit samast äärest võideti pall. Alliku söötis selle edasi, Vassiljev kesk väljalt, Senjov juba tõusis mööda äärti ja... Ja Valner ka, käed puusas seisab seal, ette nurka tuli ja ei vaatama, et kust see pall sealt läbi läks. Aga nagu sa ennem ütlesid, et Valneril pole palju teha olnud. Ja nüüd on kaks korda vaja võrgust välja võtta. Nüüd uuesti ääre peale tagasi. Ja võtab Lillander ilusti palli alla ja ise rünnakule. Ja võtab veel vasaku peale, siit on võimalik ära lüüa. Nüüd läks keskele. Nüüd läks seisus. Saab jätkata selle taktikaga, nii nagu Joel Inder mitte... Rõhutas, et kõik toimis. Nüüd Vassiuk vabaneb sinna trahvikasti. Kas jõuab ka väravõtte palli tuua ja kas see Lilju löök veel? Kui nad seal lükkavad, siis... Ja siin on väga hästi Allikule sööta juba. Miller on minemas. Miller keskelt ja nüüd on teie väravõtte. Kas tuleb siit kolmas? Valneri tõrje ja veel on Floral võimalus. Nii ja jõuab Levadia ründefaas siin Flora kaitseid pressima minna. Aga Flora tuleb väga hästi välja. Vasakult ääret Vassiljev tuleb kasti sisse. Allik on siin ees soonis ja ei saa, ma olen mööda. Valner tuli õiga. See aasta päris lihtsalt ju ei lähe, et Narva väga hästi. Vaatame, siin on nüüd Levadia võimalus. Roosnup annab edasi õigus. Vara vette! Ei ulatar ja Robert Kirss. Ja tõesti, see mäng on läinud. Floral on Eesti liigas keskmiselt sellised 8-9 nurgalööki mängu kohta. Ei saa Vassiljev löögile, aga täna ei ole veel tulnud. Ja nüüd Luka! See oli hea ja nüüd... Kohe pika palliga ette. Nüüd on võimalik Senjovilt siit minna. Ja Koskore! Koskore võimalus! Ja Valner! Aga vaatame, kas täna saab selle silma pähe, et kas või siis ühe värava lüüa. Ja õigus! Teravalt kasti. Kirss jätab Beglashvili ja ikkagi üle. Ja nüüd oli natukemas Vassiuk. See on ka palli hästi hea, nüüd on tegelikult lisaminutid täis. Ja kõlab ka Kristo Küljastinine vile ja Floral on pidu. Floral on pidu täna. Täpselt nii ja taktikaliselt.